Shalom dan selamat pagi kepada saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan. Dan selamat menyambut Hari Bapa bagi semua kaum bapa di Gereja Hosana Praise. Salam dari saya dan keluarga saya, Pastor Geraldine, Joel, Whitney, dan Pearl dan Jolene. Puji Tuhan, kawalan penyakit COVID-19 di Malaysia semakin bertambah baik sehingga hari ini kita dapat semua kembali ke tempat kerja kita masing-masing. Ya. Dan pagi ini saya akan menyampaikan firman yang bertajuk Barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk pagi yang indah ini, di mana kami telah diberi perlindungan sehingga hari ini kami masih sihat dan kuat dan dapat kembali bekerja. Tuhan, membuka hati kami untuk mendengar firman-Mu Tuhan, dan membuka hati kami supaya kami dapat menerima perintah yang Engkau telah memberi kepada kami. Tuhan, kami merindui kehadirat-Mu, dan Tuhan, kami minta Roh Kudus menyertai kami pagi ini. Kami ucapkan terima kasih dan kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. 2 minggu dahulu, tema khotbah saya adalah ikutilah aku, di mana Yesus memberi peluang kedua kepada Petrus. Selepas Petrus sudah gagal dan telah tinggalkan Yesus, Yesus pergi selepas kebangkitannya dan memanggil Petrus yang telah pulang bekerja sebagai seorang nelayan. Dan Tuhan memanggil muridnya, ada 7 orang di atas kapal sedang menangkap ikan, dan Yesus memanggil Petrus untuk mengikutilah aku. Tetapi sebelum Yesus memanggil Petrus untuk mengikuti dia, Yesus tanya kepada Petrus dengan jelas, 3 kali di Yohanes pasal 21 ayat 15, 16 dan 17. Yesus tanya untuk 3 kali. Yesus berkata kepada Simon Petrus, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku lebih daripada mereka?" Ayat 16, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku?" Ayat 17, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku?" 3 kali Petrus menjawab, "Ya, saya mengasihi engkau Yesus," 3 kali. Ya. Jadi pagi ini kita akan lebih melihat kenapa Tuhan memanggil Petrus untuk mengasihi dia sebelum dia memberitahu Petrus mengikuti dia. Sebab kita tahu dalam pelayanan bukan senang, bukan jangka yang pendek. Pelayanan untuk Tuhan adalah untuk jangka yang panjang. Ya, panggilan kita untuk seumur hidup, bukan sewaktu masa yang pendek. Maka untuk kita mempunyai kekuatan, ya, sehingga kita dapat lari sampai akhir, kita perlu mengadakan kekuatan. Dan kekuatan itu sebenarnya datangnya dari kasih kita kepada Tuhan, ya. Kita boleh lihat di Yohanes 21 ayat 19, ya.
Yesus beritahu kepada Yohanes, dan ayat 19 saya akan bacakan. Dan hal ini dikatakannya untuk menyatakan bagaimana Petrus akan mati dan memuliakan Allah. Sesudah mengatakan demikian, ia berkata kepada Petrus, ikutlah aku. Jadi kita lihat di sini, Yesus telah beritahu kepada Petrus atau Simon Petrus, dia akan mati, ya, dan memuliakan Allah. Sanggupkah Petrus melakukannya jika ia tidak mengasihi Tuhan? Nah, itulah soalan kenapa Yesus memanggil dan bertanya kepada Petrus, dan benarkah engkau betul-betul mengasihi aku? Ya. Kasih itulah yang memberi kekuatan kepada Petrus supaya dia sanggup mati dan memuliakan nama Allah. Jadi minggu ini kita akan lihat sekiranya ada Alkitab untuk membuka Yohanes 14 pasal 14 ayat 21. Yohanes pasal 14 ayat 21. Saya baca, barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Dan barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diriku kepadanya. Ayat ini kita boleh pecahkan kepada 3 bahagian. Bahagian A, barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Ya. Pecahan yang kedua, dan barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan aku pun akan mengasihi dia. Dan pecahan yang ketiga, dan akan menyatakan diriku kepadanya. Jadi ada 3 dalam ayat ini kita boleh buat 3 perpecahan, ya. Yang pertama atau A, barang siapa yang memegang perintahku dan melakukannya, dialah mengasihi aku. Jadi bila Yesus tanya kepada Petrus, apakah engkau mengasihi aku? Dan Petrus katakan ya. Maksudnya di sini Yesus terangkan, di Yohanes terangkan di ayat ini, mengasihi Yesus bukan sebut atau perkataan, menggunakan perkataan ya aku mengasihi engkau. Tetapi mengasihi itu adalah perbuatan. Mengasihi Tuhan Yesus diikuti dengan perbuatan. Di bahagian A kita lihat, barang siapa yang memegang perintahku. Nombor 1, untuk mengasihi Tuhan Yesus kita memegang perintahnya. Yang kedua, kita melakukannya. Barulah kedua aksi ini, kedua tindakan yang kita ambil, memegang kepada perintahnya dan melakukan perintahnya, ia menunjukkan bahawa kita baru mengasihi Tuhan. Jadi saya ingin kamu mengerti bahawa maksud mengasihi Tuhan adalah memegang kepada perintahnya dan melakukan perintahnya. Maka itulah maksud mengasihi Yesus. Jadi bila Petrus katakan dia mengasihi Yesus, Yesus katakan, kamu mengerti maksud memahami, kamu mengerti atau memahami maksud mengasihi aku. Barulah dia panggil Petrus, ikutlah aku. Dan sebab Petrus sudah mengerti mengasihi itu
adalah untuk selama-lamanya, ya. Jadi dia telah berjaya menyampaikan Injil kepada orang yang bukan Yahudi dan kepada orang Yahudi tersebut. Jadi perintah, ya, apa jenis perintah yang mungkin kita ingin tahu? Ada banyak perintah yang Yesus beri, yang utama juga kita tahu yang perintahnya, tetapi perintah untuk penginjilan, ya, saya bagikan beberapa, ada banyak perintah Yesus, tetapi saya bagikan beberapa perintah, ya, perintah untuk penginjilan. Kita boleh lihat di Matius 4 ayat 16, bertobatlah sebab kerajaan syurga sudah dekat. Matius 4 ayat 19, ikutilah aku dan kamu akan kujadikan penjala manusia. Matius 4:28, pasal 28 ayat 19-20. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku. Baptislah mereka, ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu, dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Matius 4 ayat 16, menginjilkan bangsa yang diam dalam kegelapan dan dinaungi maut, supaya mereka melihat terang yang telah terbit dan yang besar. Itu adalah perintah Yesus untuk kita sebenarnya, untuk mengambil dan melakukan, ya. Inilah perintah yang kita harus lakukan. Dan untuk pribadi, perintah Yesus kepada kita, kita boleh lihat dari Matius 6 ayat 20 dan 21. Jangan kamu mengumpulkan harta di bumi, kerana di mana hartamu berada, di situ juga hatimu berada. Matius pasal 20 ayat 26 hingga 28. Barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu. Dan barang siapa ingin menjadi terkemuka di antara kamu, hendaklah ia menjadi hambamu. Sama seperti Anak Manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Matius pasal 26 ayat 41, berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut tetapi daging lemah. Itu adalah perintah untuk kita pribadi. Dan perintah yang paling utama sekali adalah perintah untuk mengasihi. Yohanes pasal 13 ayat 34, aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian, semua orang akan tahu bahawa kamu adalah murid-muridku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. Murid Yesus, pengikut Yesus, pelayan, gembala, ya, semua yang percaya kepada Tuhan Yesus perlu mengutamakan kasih. Kasih itu bukan untuk sendiri, sebab kasih itu bukan meminta, tetapi kasih yang sebenarnya adalah untuk memberi, ya. Mempunyai kasih itu adalah mempunyai hati untuk memberi, hati untuk melayani. Dan kita tahu dua perintah yang terutama bagi kita
mengenai kasih adalah Matius 22 ayat 37, 38 dan 40. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Dan Ulangan 6 ayat 5 bertambah dan dengan segenap kekuatanmu. Apa maksudnya? Untuk mengasihi Tuhan ya Allahmu. Yang itu adalah perintah yang pertama. Mengasihi Tuhan dengan segenap kekuatanmu ya adalah untuk memberi Tuhan 110%, 110%. Kita harus melakukan pelayanan kita dengan 110% dan kita harus go all out ya untuk memberi yang terbaik. Kita harus memberi yang terbaik ya kepada Tuhan pada setiap masa dalam kehidupan kita. Ayat 38, itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Ayat 39 dari pasal 22 Matius pasal 22. Dan hukum yang kedua yang sama dengan itu ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Pada kedua hukum inilah tergantung seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Mengasihi Yesus bukan kerana IC atau KTP kita sebut agama kita adalah Kristian, atau kita rajin ke gereja, atau cukuplah setakat percaya bahawa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Semua di atas itu penting, tetapi Yesus kata itu bukanlah perbuatan. Mengasihi Tuhan itu adalah perbuatan. Yesus menerangkan kepada kita di sini bahawa mengasihi Dia adalah perbuatan, bukan hanya mengikuti perintah-perintahnya, tetapi melaksanakannya. Hakikat kita mengasihi Yesus, kita boleh lihat pecahan yang kedua. Ya. Barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku dan aku pun akan mengasihi dia. Bila kita mengasihi Tuhan Yesus, Yesus katakan Bapa-Ku dan aku pun akan mengasihi dia. Ya. Jadi barang siapa yang mengasihi Yesus akan menerima balasan kasih dari Bapa dan Yesus. Ya. Bila kita dikasihi Bapa, kita bukan seperti anak yatim piatu, kita dijaga Tuhan. Doa kita didengar, kita disembuhkan, berkat Tuhan menjadi milik kita, damai sejahtera Tuhan menyertai sepanjang hidup kita. Kita tidak stres ya. Bukan seperti dunia, kita hidup dalam tekanan yang begitu stressful ya, begitu penuh stres. Keyakinan dengan keselamatan kita yang datangnya dari Tuhan yang mengasihi kita. Kita ada keyakinan. Kita akan memahami bahawa hidup sementara di bumi ini adalah kesempatan untuk memuliakan nama Tuhan. Kita hidup untuk Tuhan dan bukan lagi hidup untuk makan. Saya suka gurau ya, saya hidup untuk makan. Tetapi hidup kita untuk Tuhan dan bukan lagi hidup untuk makan. Dan satu hari nanti Tuhan akan beri kepujian atas perbuatan kita dan kita akan diberi upah setanding dengan perbuatan kita dan kita akan masuk ke dalam istirahat yang Tuhan beri kerana perbuatan kita di bumi ini. Sehingga kita kembali, kita harus bekerja keras dengan penuh kesetiaan ya, dengan penuh kesukacitaan untuk melayani Tuhan. Dan bahagian C, dan Tuhan atau Bapa
kami atau Tuhan, Bapa, Anak dan Roh Kudus akan menyertakan diriku kepadanya. Untuk memahami ayat ini, kita baca selanjutnya Yohanes 14 ayat 22 dan 23. Yudas yang bukan Iskariot, ya, ada dua Yudas. Jadi ini bukan Yudas Iskariot, berkata kepadanya, Tuhan, apakah sebabnya maka Engkau hendak menyatakan dirimu kepada kami dan bukan kepada dunia? Ayat 23, jawab Yesus, jika seorang mengasihi aku, ia akan menuruti firman-Ku dan Bapa-Ku akan mengasihi dia. Dan kami akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia. Maka di sini, di pecahan C ini, Tuhan akan menyatakan dirinya kepada mereka yang mengasihi dia. Dan mereka akan datang dan diam bersama-sama dengan mereka yang mengasihi dia. Itu adalah janji Yesus dalam pecahan yang ketiga ini. Maksudnya adalah Bapa, Anak dan Roh Kudus akan menyatakan dirinya dan bersama mereka yang mengasihi dia. Tuhan tidak mau bersama dengan sesiapa sahaja. Tuhan hanya datang untuk berdiam dan bersama mereka yang mengasihi Yesus. Dan waktu bila dalam Alkitab Tuhan pernah berjalan atau bersama manusia. Kita tahu Tuhan pernah berjalan dengan Adam dan Hawa di Taman Eden. Tuhan bersama Musa 40 tahun di padang gurun. Tuhan bersama Bani Israel di bait Allah yang dibinakan oleh Salomo. Yesus kata, aku menyertai kamu ke ujung bumi. Dimanapun kita berada, Tuhan akan menyertai kita. Mereka yang ada di syurga sekarang, Tuhan ada bersama mereka. Dan bila kita dipanggil pulang satu hari nanti, kita akan bersama dengan Tuhan. Tetapi di sini ayat ini katakan kepada kita, pada saat kita mengasihi Tuhan Yesus Kristus, Bapa, Anak dan Roh Kudus akan bersama, ya, akan berdiam bersama di dalam hati kita semua. Dia akan menyertai kita. Tubuh kita sekarang menjadi tempat Tuhan bersemayam dan hadirat Tuhan berada bersama kita. Kuasa jahat telah dikalahkan, tidak bisa untuk melawan Tuhan. Tuhan sumber kekayaan semesta ada bersamamu dan kamu akan hidup dalam berkat dan perlindungan Tuhan. Tawanan dibebaskan, mereka yang belum diselamatkan, kita diberi kuasa untuk menginjili mereka. Dengan kuasa Tuhan Yesus bersama kita, kita dapat membebaskan mereka dari belenggu dosa, supaya mereka dapat menerima keselamatan yang hanya ada di dalam Yesus Kristus. Penutup. Yesus menerangkan kepada kita di sini bahwa mengasihi Dia adalah perbuatan. Bukan hanya mengikuti perintah-perintahnya, tetapi melaksanakannya. Firman Tuhan pagi ini memanggil kita untuk mengasihi Dia, seperti Dia telah memanggil Petrus untuk mengasihi Dia. Kita juga harus mengasihi Dia dan selepas itu mengikuti Dia. Apakah responi kamu pagi ini terhadap panggilan Yesus untuk mengasihi Dia? Semoga kita akan bangkit semula untuk mengikuti Yesus dalam kehidupan yang pendek ini. Sebab kehidupan ini adalah kesempatan, adalah satu kesempatan. Penyertaan Tuhan akan terus menguatkan pelayanan kamu dan penuhilah kamu dengan sukacita hari ini dan sampai selama-lamanya. Mari kita berdoa. Terima kasih Bapa di syurga kerana Engkaulah kasih. Walaupun kami orang yang berdosa, Engkau sanggup mengampuni segala pelanggaran kami.
Bapa telah membuktikan apakah itu kasih melalui Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kita. Bantu kami Tuhan untuk mengasihi Engkau lebih lagi dengan menunjukkan kesetiaan kami mematuhi perintah-Mu dan melakukannya dengan baik. Roh Kudus, sempurnakan kehidupan kami sehingga kami matang terhadap firman-Mu dan mengerti hati Bapa kami. Kami diberkati kerana penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami. Damai sejahtera dan sukacita-Mu akan terus ikuti kami untuk selama-lamanya. Amin. Tuhan memberkati kita semua.